Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, No Kasano a Nagbalin nga Aggayyem da Ipes ken Pusa. Tunggal rabii, ragragsaken da Ipes ti agay-ay-ayam iti kusina. Ni Tongki nga ipes, nga isu ti panguloenda, ket ayabanna amin a kakaduana nga ipes tapno agtatarayda iti kusina. Nakaturog ngaminen dagiti bumalay no kasta a rabiin. Isu a gundawayanda metten ti agay-ay-ayam, ken mangramanda metten kadagiti makmakan. Iti maysa nga aldaw, ket Nagmayat ti agtulit-tulit ditoy kusina no kastoy a rabii. Agurayka, ayan ni Tongki? Daydiay a, agkalkallong. Ay, managkallong a talaga. Ngem agurayka, ania daydiay agsilap-silap idiay sipnget? Silaw dayta. Danagmon aya? Saan. Kasla, kasla. Kasla ania? Kasla mata. Ha? Mata ti ania? Pusa nga agpayso, ket umayen ti gayamtayo. Tumalaytayon! Umayen ti kalaban! Tumalaytayon! Tumalaytayon! Kasta unay ti bannogko. Diak makaangas. Aginanatayo pay. Talaga daydiay a pusa. Isu ti kangrunaan a kalabantayo. Aguraykayo. Apay a kamkamatennatayo ni pusa? Kayatnatayo a kanen siguro. Ha? Kayatnatayo a kanen ni pusa? Awan ti sabali a rason no apay a kamkamatennatayo. Kayatnatayo a kanen. Nabayagen a pagbutbutngantayo daydiay a pusa. Rumbeng laeng a maammoantayo no apay a kanayonnatayo a kamaten. Ania ti kayatmo a sawen, Tongki? Agsublitayo idiay kusina. Idiay ayan ni pusa? Amangan no kanennatayo natallo. Saan! Mapantayo. Adda kayatko a dakuanen. Nagimas a talaga ti mangan. Pattugak daytoy nakaparabaw ditoy kusina. Dayta, naipattugkon. Ibusak daytoy. Ay, pusa! Umaliawka! No talaga met laeng a naturedka. Sino ti sika ti mangkarkarit kaniak? Ipes? Wen. Ha? Siak. Pagkatkatawaennak met, Ipes. Saanka nga agkatawa. No kayatmo, aglabanta ita met laeng. Saanka a tutupan, ta nagbassitka met. Aglabanta! Umasidegka ditoy! Diak sayangen ti orasko kenka. Meow! No dinak tutupan, apay ngarud a tunggal makitanakami ditoy kusina, ket butbutngennakami? Kamatennakami pay. Mabambannogkami ti kasta unay. Kayatnakami sa kanen a. Ala, kanennakon. Ew! Nagadu a nagiimas a makmakan ditoy sangoanak. Ha? Saankayo a pagan-ano a kanen? Meow! No kasta ngarud, apay a kanayonnakami a kamaten? Awan. Kayatkayo laeng a butbutngen. Meow! Ania? Aglisika dita. ta manganakon. Mang Tomas, kayatko a patayem amin nga ipes ditoy balay. Adu kadi ti ipes ditoy mansionyo, madam? Talaga nga adu. Rimmuarak idi rabii, ket nakitak nga agtatarayda idiay kusina. Diak kayat dagita nga umadu ditoy balayko. Sige, matungpal ti kayatyo a mapasamak, madam. Kayatko nga awan mabati, uray maysa kadagita nga ipes. Ita met laeng, paksiatek amin dagita nga ipes, madam. Addaka met gayam dita, Fluffy. Itayka pay a birbiruken. Umayka man ditoy. Oh, sadino ti papanam, Fluffy? Umayka ditoy. Ni, immadayon. Nabsog pay siguro. Adda kalaban. Ti pusa kalaban ni. Iya, iya. Saanka a makasideg kaniak? Kayatnak a karatien. Talaga a karatienka iti oras nga asitgannak. Nagmayat ti turogko. Inasitgannak ketdin a dinisturbo. Adda laeng kayatko nga ibaga kadakayo amin nga ipes. Meow. Mabalin kadi, itantanmo pay no aniaman dayta nga ibagam, ta makadurturogak pay laeng. Dimo kadi ammo a napuyatkami iti rabii a napan nagay-ay-ayam dita kusina? Pues, mabilbilangen ti aldawyo. Aminkayo nga ipes. Meow. Ania? Nangngegko ngamin a binilin ni Madam diay babaonenna a lakay a patayendakayo amin nga ipes. Patayendakami amin? Wen, dayta ti nangngegko a saritaenda. Meow. Ala, kasanokamin no kasta? Nel, sige. Panawankan. Naibagak metten kenka ti panagannadyo. Meow. Adda met gayam panangisakitmo kadakami nga uray kaskasano, pusa. Adda kasukat dayta. Ania? Ania ti pagmimitingantayo? Adda nasken a maammuan dagiti kakaduatayo tapno agannadda. Ania dayta? Isu ti iwaragawagko ita. Sige, dumngegkami. Agdengngegkayon, ta adda kano iwaragawag ni Tungki. Kakaduak nga ipes. Rumbeng la maammuanyo amin nga agpegkat ti biagtayo. Delikado. Agdengngegkayo! Sige. Kayatnatayon a patayen ti akinkukua iti daytoy a balay. Ay, sus. Ania? Isu nga awan ti sabali nga aramidentayo no di ti agannad. Nakaam-amaten ti mapan idiay kusina no kasta a rabii. Uy, badak nga ipes, dika agilad-ilad dita. Apay, dakes aya? Darasem ketdi ti agurnong iti makan ta agawidtayon. Amangan no umay ti lakay a mangpatay kadatayo amin. Ay, wen ania? Dagitadan, adda mangngegko adda napeg dagiti tao. Aglammangta pay iti sirok ti lamisaan. Sige, denggenta ti pagsaritaanda. Ay, unayen, agkaiwara manen dagiti makan ditoy kusina, Mang Tomas. Nakalubanda la ngaruden, kallongenda pay laeng. Paborito ngamin ti pusam dagita a makan, madam. Isu a kinallongna. Ay, saan a mabalin daytoy, Mang Tomas. Bilinenka manen. Ania ti ibilinmo, madam? No makitam ni Fluffy, tiliwem. Tiliwek? Wen, tiliwem ta ikulongkon. Nalawag? Wen, madam. Tiliwek diay pusam. Nagmayat ti agpalpa no kastoy a nabsog. Meow. Iturogko man biit. Gayyem, pusa! Sika manen? Meow. Adda laeng kayatko nga ibaga kenka. Ania dayta? Agsarsarita ti akinkukua iti balay, ken ti babaonenna a lakay. Binilinna ti lakay a tiliwennaka, ta ikulongnaka kanon ti amongmo. Ania? Nalaingka kano ngamin nga agkallong. Ah, pudno met ketdi a. Nalaingak nga agkallong. Agyamanak a, ta indanonmo kaniak dayta. Ha? Ammokon ti agannad. Meow! Agpapadatayon kada pusa a delikado ti biagna. Wen ngarud, padak nga ibas. Saantayo a basta-basta makasak idiay kusina. Agbisintayo metten no kasta. Masapul nga agpanunodtayo iti pamuspusan tapno agbiagtayo latta. Sige, sika ti makaammo nga agpanunod, Tongki, ta sika met ti pangulomi. Dikay agdanag, ta saankayo a baybay-an. Aramidek ti amin tapno saantayo nga agbisin. Dayta ket ti kayatmi kenka, isu a sika ti pinilimi nga agbalin a pangulomi. Apag-isu, addan napanunotko. Ania dayta a napanunotmo, Tongki? Umayka, mapanta kasarita ni pusa. Ha? Mapanta manen iti ayan daydiay sordo a pusa? Daydiay ni Fluffy. Umayka, ta umasidegta kenkuana. Sika laengen ti umasideg. Suronennakto manen. Sige ngarud. Fluffy! Meow. Kaykayatmo met no awagak ti naganmo, a. Apay kadi? Meow. Apay agpapadatayo metten nga agpegked ti biagna? Ania ngata no agtitinnulongtayo tapno maprotektaran ti maysa ken maysa? Mayatka koman, pusa. Sige. Mayatak iti dayta a singasingmo. Agsimutkayo a naimbag, kakadua. No adda mangngegyo a napeg a sumungat, agpukkawkayo a dagus. Sige, bantayantayo ni pusa a mangmangan. Saoka a sao dita? Dimo kadi naawatan? Bantayantayo ni pusa a mangmangan, kalpasanna, bantayannatayonto met. Ay, kasta aya? Wen, addan ti saritaan da Tongki ken Fluffy. Isu nga agbantayka laeng dita, saanka a sao a sao. Adda umas-asideg. Adda nga agpayso. Fluffy! Nagmayat ti mangan. Tumaraykan! Umaynakan tiliwen diay lakay! Ha? Daytan nga agpayso. Tumarayakon. Taray, Fluffy! Taray! Nagtinnulong da pusa ken ipes. Ket daytan ti rugi ti panagbalinda a nasinged nga aggayyem. Ta naamirisda a kasapulanda ti tunggal maysa. Naamirisda nga imbes nga agapada, nasaysayaat no agpagayamda laengen ket agtintinnulongda. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.